Oggi vado in soffitta ragazzi Guarda, guarda I colori di Armando Farò la pittrice Adesso, un po' di musica Ma se non stai fermo, come faccio a dipingere? Dunque, adesso dipingi Un prato Un cespuglio E poi Un elefantino Ciao Come ti chiami? Diego, e tu? Pimpa Adesso ti coloro, va bene Diego? Ti piace? Questo? Si chiama Giallo È bello Ti piace? Aspetta Perfetto, mi sta benissimo Andiamo fuori a giocare? Ma c'è il fango Appunto Bello il fango Bellissimo Andiamo a trovare la mia amica Alba Ci sto, baby Chi è Alba? Un'occhetta Eccola Per un periodo non mi hai sporcata Ti presento Diego Ciao Vuoi giocare con noi? Non posso Non vedi come sono bianca? Mi sporcherei Ma dai Guarda che belle cose si possono fare col fango Oh, Armando che torna Alba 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 Mia mamma Se mi vede così sporca mi scrida Ci penso io È fredda Allora regola l'acqua Allora regola l'acqua Allora regola l'acqua E' fredda E' fredda Ciao Carino quel disegno Non è un disegno È un elefantino vero E si chiama Diego Come lo sai che è vero? Guarda Ha mangiato tutte le noccioline Non mi credi, vero? Ti credo Ti credo